نبي الله نبيا Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabatun dan saudara assalamualaikum dan ke dalam sidang mulanya kami orang datang didapati musaji lepan orang ya sagalonyo lampu lah sudah rampas salah piala sudah pun orang bantah ini cuma mana pandai batinggang mana 6 rupiah 107 jana kau juang kapang curano basila curano berisi siria japinang tambah lagi tiba kau joroko aku ada nanti lah sedang elo duduk lah barapo makan lah basanto setengah si pinonton lah terlebih haru barasu kemenangan di buni dan elo di sekolah kami kakumarisan saya kan mengaji ada di kami tak pandai di sekolah lamo ada orang pakai sebelum nagari ada balai-balai tak pegang depan ulu manti jo pegawai di sekolah kami kakumari rumi kamaji sara ilmu tauhid di sekolah lamu sara rapaci sebelum nagari ada bamusaji tak pegang le imam bilal tu katibe anta ko kacino manjua pinjai anta ko manupu garam kalawi sabuanyo lagi ke sidang narape muka sui hadirin larape barape tujuh mudo gadanya kete nan datang dari jauh nan datang dari dakela bahim pun mana nan muka ini tampe anda menangakan
curito silawe Silawe dulang pado ini tampe antaronyo kami ona marampe antaro sinar berlian jotopan singgalang kok lah samo dape Joko silawe sinar berlian lamalang sangi lagu tak ado buat tadape suaro lagak parau laba bunyi belek lai dicugo lama nangik dangik de damang salemo lubang hidung atas sumbe obai itu lanaja ngala diupe iyo lebari lama apa iyo desidang lalarape
ala peralatan denganku eka pando adalah bunuh kando asara topeka kayu kafe muda jope mudi ala generasi imudo iyo gadang lana jokete iyo hai tujo mudu lainan dadang nan ko indah lagi mauga alanyo enakete lana kotida ala kata saboy namo iyo samunan sakali iyo lai punuku terato istimewa lenyobana iyo ai kareka gitu nan kareka naladenyo kami ala samutuka jua kurito iyo topan lana singgala ala orang mari dinamo elai jawe emela salam ala dari kami ba aduh ela dari sina iyo nagarni ala orang bari oh ai banamo oh ilamu ala iyo ala iyo ala iyo Allah la iyo la ilaha illallah ayamul oh Nabi Muhammad ya Rasul Allah oh ilallah la ilaha salam lak ganti Delai basi alai jobaso ayamul lagi gantinya siri lani macuranno oh ilallah la ilaha oleh ganti siri di dalam curanno leka ganti ala de nyoroko ala di magarun ay kaganti majawe tangan lesa samo kito le antar wala masyarakat ajo tu gajo rito ikalau la silawat laikan orang di singajo lade orang lade nyoa milade kaminan timbang andala kulella kurang lade nambuat tidak aduh delai sungguh anak begitu delai elo olehkan saya andalai karanu wakatu delai ai kota luar lagi sambil ada matan andana pelah berdia lagi sambil manuel kamanda pela bilal andala sambil lai membaca ladi ko balu kota pega lagi sambil ada berenang ada lai kanan tapega andana soal mukodimah lai sekian kami kambal maklum di malam kini nani malam nasekara Eonan Allah nyonya tu acara malam sekarang acara le manggala dan dengan la sila wa idullah lagi imbau doa pasang memang tukang sila wedullah andana laila di masjid memang eola di nagada lagi tapi jalan raya wala juga lau itu pandang iyo kini bagitulah elonyo adekaran mula de nyoti ko sari lai baso jarang-jarang batam
isarupo la de joiku Andana maaf la diminta alai sabalih juga perlu. alai ma'alum la itu kami salaku anak mudo-mudo Andana kini lagi tulah. Keo malaka elonyo Dalam mari pengadi alai dah ulu la di baju. la de karano pengadian memang penting la pado gitu Andala penting sekali lagi bidang dan agama dia agama la Islam la la dia agama gitu. Dewa suruhan dan jotaga memang ada di dalam Dia tinggal di gitu dan mengamalkan saja dan tuai la dia saudara andai dan tolan jo kalau sungguh sayang di badan patut sembahyang kita suka la dia kayo nasingke ala pikiran kurang indah mengapo indah roa asalai tahu dipaham sembahyang yang dicari oleh untuk orang Kelola tampu jalan terang jalan loro ya do terbantah lari ke kiri ke kanan tiada basimpang artinya jalan wahai sahabat Kiola rukun syarat tujuh syarat yang ada menempuh oleh tentulah sase kebanyakan umat kebanyakan umat dimasuk sekarang kailia kamu di lega alai mencari napasu ala paru ilakanya dari mulut pagi sampai petang dari mulut ketela sampai nyogada adalah sampai tua Allah dipandang orang laut dia iyo kapalo laut dia kapalo untuk malam sekali tidak babu sembahyang adalah itu ialah sangat bodohnya orang anyo sangko tuh dia bujang sangko kali Nilai dunia tak kabar iyo anyo sekali Iyo mujuna jumal ala upamu menembak Walai rusulan tukijar ale masih ulai salah tu ilan tak ada penan diulah Yukala wala dan yukana ila dalai bari enana majanda tetapi iyo ko tidak leapo iyo katega Batangan iyo nyo ampun babalik yo pula Tapi kirinya bana Lewahai saudara Elah hidup manusia adalah dengan agama. Lagi tu iyo inalah Dona pasunyo sajo Buli iyo dijali Cinonan bulan do Iyo sangat kuat yo memegang di agama. Agama orang tapi di kaum bulan doyo Menyembah iyo nyo hati patung iyo berhalo
kita iyo Islam sudah iyo lah tentu nanti indah sembahyang dilimo katu manusianya apa ale namanya itu jadi iyo banamu manusia ragu ke dalam iyo naragu alai badan taburu api mamagam agamanya munyamu tapi kirinya bana lewahai dun sana hidup iyo di dunia marato iyo kalama maraso iyo kasana kami iyo jopera nella sana ngolalo ade padiyo bana eba sukonyo suko alegal ajoana babu iyo sembaya sekali iyo nyotida itu iyo laura nana bingung iyo dobonga kadal na dinarako badan nanta campa endela pikiri bana iyo lai masuk sekara ande babanya ladikan humar ladi masuk lad sekara le badan nilai janji lakababu enan sembahya di tahun di muko di bulan kadatang haratian sebelum gada samin taron na bajanji alai nyawa malaya madairi nyobana wahai saudara ada purnyo kasih ampe balagaro alai satu-satunya nak kami banyak tu pertama kasih kepada haratu kedua kasih katolan saudara ketiga kasih lai katampen aku katampen lahat layan tabamanu kaampenyo kasih ka amal daimat oh wahai saudara handai dan tolak kasihlah keharatuna kami kabarkan samintaro lama aponan dimakan apabila pahit tiba di rangkuangan kasih kaharato putuin di sana elejo kalau yo kasih katolan sahabat apabila kita sampai wafat datang semuanya kaum kirabat maurangi kita nilai-nilai lang mau dan lalat menghantarkan kita kali yang nyolat setelah sampai kita di lahat badan tahun jua papanan lalaki lai orang anak banyak alai pulang ke tempat kalau nyo kasih ke amal dan iman di dalamnya kubu menjadi kawan iyo tanto malaikat selainnya malaikat nanti lagi Ahmad ladi datang malaikat Tuhan iyo malai dan iman ladalai lagi nana subiru iyo amal iman itu lagi
ke basugiro oleh man la jawab tanyo la dengan pulai nanti bo Manampu titia ayanyo kaliaro sirotol mustaqim namo titianyo kebanyakan manalan di masuk bakini Obalagya nyobana adalah mencari piti Lai indah di Kana adalah hidup ikan mati Aku bilok itulah dinar sampai nyomati Oleh di kuala halai satu ala delai kapan la orang bari Allah delai kain Allah dena putih Allah dena indah Allah de baragi Itu halai saja Allah indah balabi Aku nana banyak Allah disangkit na boleh Lai awak anak payah la delai orang anak boleh Di soal la pengajian la disakian la kadiagi Sakian la didaul la dari kami lebadu Lai sinar berlian ramari banam Sebagai la pembukaan la padu malam nangko sebagai la nasi pokok la dekan jadi lai nyodo Sebagai si pangkaale memang yo padunan malam nangko Nanto pala na singgalang sebagai tamu dia goyo di daerah nan kota baru lai duna kalau lagi kiro demikian we jangan dari kami nan badu Ilai sugiro lah datang labas sugiro mola tibo kapado kaum nan bundo baca pelangkah kasihku Iyo kini ba karanca leni manoga elonyo Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha besar Allahu Akbar Allah Maha besar Kepada Allah lah kita menyembah Kepada Allah kita berserah kepada Allah kita menyembah kepada Allah kita berdoa La syarikalah tiada sekutu bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha besar Allahu Akbar Allah Maha besar kepada Allah kita berserah kepada Allah kita menyembah Kepada Allah kita berdoa Kepada Allah kita meminta Sarikalah Tiada sekutu bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Alhamdulillah puji bagi Allah Allahu Akbar Allah Maha besar Allahu Akbar Allah Maha besar Jol gulai ko sida nehla mulu para tamu Adikaran nolan ko sida bandaran jalan kasaruku Andela pasa jonyo banala denala sigiro giro Nakami iyo nyogari dalai kanda kaum bundo Ayo kini dangakan bana nena kami bari timuko basamo padang pasir minang ikona mojo sinar berlian la pandai puluh nenen
Ela pandai bana rupo inyo Tapi de kami balain caro Asami bagana irama jun Pada pasir minang iko namonyo Ele dengan kambana sekarang nako Anyu lalu muai rantai barantai Alanata sangkuinyo di batu jo Alanata sangkuinyo di batu jo Adun kui alemu makam bebagai Keputusannya ka Allah jo Keputusannya ka Allah tu Kini dunia isu akhirat Ramu dipakai kadua-duanya Alamu dipakai kadua-duanya Kanan elok pasang lani Natara jalan masuk sarugo Natara jalan masuk sarugo Orang mulalu mengelodi Orang Sumani mahelo sampan Orang Sumani mahelo sampan Iyo lagi lo umatmu kalu Tuhan di diri dan batanyokan Ala Tuhan di diri dan batanyokan Batang batuang jo batang tahalang Ala samo bamiang kai udunyo Kami yang kadua-duanya Bungkuang nande sumbayang Impamu saji bamal yang jo Impamu saji bacilo jo Impamu saji bamal yang tu Baraki-raki anarang bayang Baraki lalu kakurai taji Baraki lalu kakurai taji Iyo basa kita sembahyang Ko indah suci mulu jo hati Ko indah suci mulu jo hati Anantara biya bamatoti Alana tabuang di tepi jalan Nanta buang pak di tepi jalan Laku teramu ate kapalo Babu sembahyang sangi panyagan Babu sembahyang sange panyaga Ella jadi lera sonyo dari kami dan badu Ini rantang namu panjang namu kapajelo jelo keo namu nalai gitu sampai neraka sawah luntur Adalah tolong adalah sambung lain nalai sasudaiku alai jobo ala dan rancalan anjol lagu sero-sero Baika topan iyo singgala Ranggarilah iyo banamu Belai tolong iyo Alasamu Sasudahlah iyo nyoiko Jobualah iyo naranca Laguna iyo narsero Belai usala iyo nyotolan Baba sola iyo nyobaso Elai orang la iyo pambaso Balapala iyo karuinyo Alai orang la iyo palupo Karena dola iyo sababyo Emanya nang lai kain basa Pulang mandi hari lasanyo lalai Belai jangan la iyo nyotolan Ay paduto la iyo nyoduto Ay orang la iyo panuto Ay ponto la iyo lidanyo Belai joko la iyo di kami
Nia layo nyosado Adlai kana iyo ko buli Ai pandala iyo babari Babumi iyo nasana Bapadi iyo manadi Anabu alaina kampang lena gari lena rami Leba ladena panjang ladena murah dan rasaki Andla masu serugo la kampung lena rami Leba tamu nana jo Tuhani oleh sakami selahi Adna ni tula di kanda nyola dari padu la di nyola kami Bela iko gara-gara dari kami nana baru Adna gara la di buela di panjako kamato Iyo matu nana mengatu ala de supayo na jago Anda janganlah tersinggung, jangan puluh lai maraso. Manu nanta gadi pintu baikku tantukan talando Kampung Guci Josumani rami de anak koto hilala. Manu laki takui de bini Dah sampai sudah menonton selawat di Allah sulul